lungdam hong ko zo king. Ka mincin lo khitui mal bek hi. Ka hih theihna zahin lungdam hong ko ning maw. Hong sangin ka lungsim tawng vei khat lai. Thupha nong piak zahin, thupha nong piak zahin lungdam hong ko zo kei. Ka mincin lo khitui mal bek hi. Hih theihna zahin lungdam hong ko ning maw. Hong sangin ka lungsim tawng pan hi. Lungdam ko ding sim lo, leibat dam kei kei. Topa lungdam ko ding nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei ading kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko hi. A sanna lam hong pi, a sanna lam hong pi. Kilawm lo zah dongin, kilawm lo zah dongin nong hehpihna lo a dang hi kei. Amen. Dang hi kei. Hih zah a hoih Pasian, hih zah a hoih Pasian, kong neih man nuam lua ing. Nang sung ka lungdamna ka hatna hi. Vei khat lai. A sanna lam hong pi, a sanna lam hong pi. Kilawm lo zah dongin nong hehpihna lo a dang hi kei. Hih zah a hoih Pasian, kong neih man nuam lua ing. Amen. Nang sung ka lungdamna ka hatna hi. Halleluiah. Hey. Lungdam ko ding sim lo, leibat dang nei kei. Hey. Topa lungdam ko ding nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei ading kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko. Thupha nong piak zahin, thupha nong piak zahin lungdam hong ko zo keng. Ka mincin lo khitui mal bek hi. Mal bek hi. Hong sangin, vei khat lai. Thupha nong piak zahin lungdam hong ko zo kei. Ka mincin lo khitui mal bek hi. Oh, oh. Hong sangin. Amen. Oh, hey. Lungdam ko ding sim. Oh, leibat dang nei kei. Topa lungdam ko ding. Hey, hey. Oh, nong it nong hehpihna kei ading kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko. A sanna lam, sanna lam hong pi. Kilawm lo zah dong. Amen. Nong hehpihna lo a dang hi kei. Oh, zah a hoih Pasian, kong neih man nuam lua ing. haksa in, lungdam hong ko zo kei. Ka min cil lo khitui mau bek hi. Hi pen haksa in, lungdam hong ko ning maw. Sangin ka lungsim lawng kham hi. Amen. Lungdam ko ning. Hey, hey, hey. Leipat dam nei. Amen. Topa. Oh, hey, hey. Nong it nong hehpihna kei a ding hi cing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko hi. A sanna lam. Sanna lam hong pi, kilawm lo za dong hi. Nong hehpihna lo a dam hong pi. Oh! Za a hoih Pasian. Hey! Amen. Lungdam ko ding sin lo. Leibat dam thei kei. Amen. Topa lungdam ko ding i sin nong pia. Amen. Amen. Nong it nong hehpihna kei a ding hi cing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko. Hey! Lungdam ko ding sin lo. Leibat dam thei kei. Topa lungdam ko ding nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding hi cing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko hi. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungkim ing. Lungkim ing Topa, nang sung lung, vei khat lai. Lungdam ing Topa, nang sung lungdam ing. Lungkim ing, lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ko ding sin. Amen. Leibat dam thei kei. Halleluiah. Nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding hi cing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui teng cin zo kei, ka kammal teng zong cin zo kei. Phatpha tawh lungdamna sa kong. Amen. Khutte lam tawh in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cihcih hi. A tawntung in ah kei tung na hoih hi. Zingsang ni thak. Zingsang ni thak khuavak pha. Sun le zan hun hoih hun manpha. Ni Nisim nong mu sang nong zangsak hi. Amen. Israel-te ding nong guan hi. Ka sak buai tung an nong lui hi. Ka sak la khempeuh nong cing. Tekha lai zingsang nithak. Zingsang nithak khuavak ma. Sun le zan hun hoih hun manpha. Nisim nong mu sang nong zang. Amen. Israel-te ding nong guan hi. Ka sak buai tung an nong lui hi. Ka sak la khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk hi. Kei in kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lianten pan kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna ding ciangtan tei kei. Kam kei zaw lo tangpi ong lai hi. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Amen. Oh. Lungdam na i tui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Oh, oh. Ute lam to. Hallelujah. Hauhna tawh lei thei hi lo. Hih ding huih siangtho nong pia hi. Guahtui nitangte zong nong pia hi. Haksatna ka tuak hun ciang, na itna a kiang hi tuan lo, na hoihna a thuk zaw nong musak. Topa hih zah kei nong phawk hi, kei in kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lianpen pan kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zawh loh tangpi hong lai hi. Na hoih hi Topa, oh, na hehpihna in a i kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten cin zo kei. Mangkha tawh lungdamna sak kong phat hi. Khutte lamto in na kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cin thei. A tawntung in na kei tung na hoih hi. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Oh. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Oh, mangkha, oh, amen. Khutte lamto in na kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cin thei. A tawntung in na kei tung na hoih hi. Tua Topa tungah i lungdamna zahzah khat vei lungdam ko khawm ni. Topa, ding hun siangthote nong pia hi. Puan hoih pente tawh nong sem hi. Sang hoih pente nong kahsak hi. Nasep hoih pente nong pia hi. Note tawh kituak a kilawm lo zah dongin thupha hong pia Pasian, 2026 sung tua, 25 sung tawntung hong zawhpih in, 2026 hong ngakngahpih Topa, na hehpihna hang bek hi. Na min siangtho kong phat uh hi. Lungdam ko ding sim lo kote leiba dang nei kei ung Topa. Ka hun khempeuh nangmah khut sung om a, aw, kum khat khit kum khat hong zawhpih, khang khat khit khang khat hong kalsuanpih. Aw Topa, nangmah na hi hi. Nang na hoih hi Topa. Nang na lian hi, nang na lian hi, nang na lian hi. Lungdam ung ei, lungdam ung ei. Na khempeuh nangmah hang hi. Oh, an limtakin ka nek ding nai zong nong hehpihna thupha hi Topa. Oh, Topa, i mun nuam, oh, i mun nopnate Topa, sum le pai tawh lei thei kei Topa. Ihkhun hoihte nong pia hi, ahi zong i mun nopna sum tawh lei thei kei ung Topa. Ka khut ka khete uh ngamtangsak lai. Ka mitte uh khua musak lai. Oh, ka bilte uh khua zasak Topa. Damna hong pia Topa. Lungdam hong ko ngei. Oh, halleluiah. Lungdam ko ding sim lo kote leiba dang nei kei ung ei. Nei kei ung ei, nei kei ung ei, nei kei ung ei. La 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 la. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei ading kicing hi. Lungdamna khitui teh cing zo kei, ka kammal ten zong cing zo kei. Ka kha tawh lungdam la sak kong phat hi. Khutte lamto in nang kong pia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei in, a tawntungin kei tung na hoih hi. Tua Topa khut beng pahtawi ziahziah ni. Topa nangmah na hoih hi, nangmah na lian hi. Keute ading nang na hoih tawntung hi Topa. Tunin ka hih theih tawp uh, ka siam tawp uh suahkhia in Topa. Na min hong pahtawi ung. Nangmah hong bia ung. Na kammal sungah humpinelkai khanglaite nangawn gimin tawl ding a, ahi zong Topa a zongte tungah na hoih a kisap uh bangmah om lo ding ci-in Late sungah na pulak mah bang tunin na maipha hong zong tenten hi na tanote Topa nangmah hong hehpih inla, na hoihna tawh hong zen ngiat ta in. Kote hih theih tawp hi ciang hi Topa, hih phatnate nangmah lungkimna hi ngiat ta hen. Hih pahtawinate nangmah hong lungkimsak pahtawina hi ngiat ta hen. Nangma kiang hong tung phatna hi ngiat ta hen. Dam lote damna hi ngiat ta hen. Suakta lote suahtakna hi ngiat ta hen. Phatna pahtawina khempeuh nangmah tungah pia in. Ka neih lai hun khempeuh vua zong nangman nangmah zia bang nong makaih lai ding utin Jesu min tawh lungdam kong thungen kia pong Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Tu ciangciang makaih Kha Siangtho tungah i lungdam kawm a khut bengin a pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Tuni a worship a makaihsakte ahi zongin ah, music tumte ahi zongin, a tungah sawng ahi zongin, media ahi zongin ah, a pualamah security te ahi zongin, tuate tungah i lungdam kawm a khatvei khut bengna tawh amaute lungdam kawm pahtawi khawm ziahziah ni. Khatvei khutte lamto ngeingai phot dih nei lawmte. Tunin ni thak sungah Topa in hih mun hong tutsak pen ei adingin a lamdangpi khat hi. Halleluiah. Lamdang i sak leh ei adingin lamdang suak pah ding hi. Halleluiah. A ngeina bang zil a ngeina dingah tunin lamdang i sak leh lamdang ding hi. Lamdang i sakna zah khatvei khut bengna tawh Topa tung lungdam kawm a hong ziahziah ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Na kim na pam ah na nohset in la kum thak thupha ci-in khatvei thupha kipaih ngeingai ding ni. Kum thak thupha, kum thak thupha. Kum thak thupha, halleluiah, halleluiah. Tun kum thak thupha, innkuan bangkuan ciat hong tung ngiat ta hen. A neu pen pah lian pen dong kum thak thupha hong tung ta hen. I cidam kum hi ngiat ding hi, halleluiah. Upna tawh la ziahziah ni. Amen. I maitai kum hi ding hi, halleluiah. Kei bang tampipi ka ngak ka lak kul hi tua pen maw. Lawmte hong ciam ni, maitai in maitai hong ci cia, kei bang tu kum ka maitai kum hi ding hi. Amen. Ka piakkhiat zawh kum hi ding hi. Halleluiah. No nan ci ziau, ka piakkhiat zawh kum hi ding, khatvei cun ka piakkhiat zawh kum hi ding hi. Halleluiah. Amen. Bang kum hi lai ding, bang deih lai. Tukum in ah Topa in ah na lianpi hong musak ding hi cih lawh mahmahna tawh a om khiuhkhiuh hi ta hi. Halleluiah. Lawh mahmahna tawh a om khiuhkhiuh hi ta hi ciangin ah tuni-in ah tukum i thubulphuh pen bang hi ta lawmte? Lungdam kum hi mawk ahi ve, lungdam kum. Topa in ah lungdam kum ah hong lungdamsak ngiat dingin ah Topa min i pahtawi khawm hi. Halleluiah. I thubulphuh Lai Siangtho bang a le Kolose lian 2 a neu 7. I simkhawm dia a lawm, a tungah te lady pakna le la gen khol khang in ah tua khong simkhawm sesa leng tuni ut ve hang aw. A ngeih mahmah in awng ding in ah simkhawm ding ne. Khat, nih, thum. Kolose a lian 2 a neu 7. Khat, nih, thum. Kolose a lian 2 a neu 7. Note tungah a hong kihilhsa bangin ama sungah zungthuk kha unla, ama deihna bangin nungta in na upna uhah khauh semsemin lungdam takin om un. Halleluiah, halleluiah. Khutbetna tawh Pasian kammal muakin awngin la ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. Topa thu sungah lungdam taka i om kum hi ngiat ta hen. A dang a pualamate a lungdam a om kum hi lo ding a, tukum pen Topa thu sungah zungthuk kha lungdam kum hi ngiat ding. Halleluiah. I lungdamna pen Topa thu sung hi ngiat ding hi. Amen. Topa in ah a kammal tungtawn ah eite tungah, i pawlpi tungah a lamdang in ah hong lungdamsak ngiat ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah hun tampi om lo hi, tua ahih manin ah a hun pen bek tuni in tampi tak kingai manin zan nitak bang teci pan hun kuamah kipia man lo dan hi ve. Ki-busy lo mah ve cia maw. Tun tua teci pan nang kum khat sung, nung kum sung tawntung na teci pan ding ahi zongin ah tukum zan nitak in ah na excite na ahi zongin ah zan nitak a Pasian kammal na sawkkhak tungtawn a na thangahna ahi zongin ah tua bang teci pan nuam a om leh tuni in ah teci pan nuam hun a hong hi ni le. A om ding khempeuh khutbetna tawh mawh zia ni le. Halleluiah. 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 Tuni in ah dena la i sak mah bangin hauhna tawh lei zawh hi lo, mataw lei theih hi lo, tuni in ah Pasian hun pha hong pia hi. Halleluiah. Hauhna tawh kilei thei lo gupna thu zong om a, ahi hang tuni in i gen nop in hauhna tawh kilei thei lo hih hun pha pen mihau tampite in ah hih hun pha ngah zo lo in ah 2050, 25 kum in ah mual liam in ahih kei leh dam lo in ahi zong hih hun pha lian pen sum tawh lei theih ding leh a lei thei ding mi tampi in ngah zo lo hi. Ahi zong Pasian tuni in ah eite hauhna tawh lei zawh ahi lo hun pha Pasian in kum thak hun pha hong pia ahih manin ah halleluiah ci-in ah lungdam ngiat ing cih tawh a masa in gen nuam ing. In ah gen nop pen, lungdam koh ding pen a tam a tam ci mai ni. Pasian hong hehpihna kicing ngiat in ah kum lui sungah zong Pasian hong ompih hong tonpih in, thungetpihte in zong ngetpih in ah muh theih in ci leng, kha thu ah pen thupi ahi lo hang muh theih in ci leng Pasian in inn thak liklek le mawtaw thak liklek hong pia hi maw. Kum lui sungin thungetna zong a kipulak zel hi. Pasian hong pia thei vaw, inn thak hong pia ciangin mawtaw thak zong hong pia thei ding vaw ci-a zong pulak ngei in maw. Thungetpihte in zong thei in ci-in Pasian hoihna tua a kimu thei ci mai ni tua. A kimu thei lo tampi Pasian in thupha hong pia. Kei bang zong dam khol loin kum 2 sung bang gawn cih taka kei a gawng kai ve a taktakin hong kithei tam bel thei lo in ah. In ka pong pen 15 kim kia in ah a kizawm dingdiang hi a taktakin. Zawm dingdiang. Ahi hang tu kum pen halleluiah. Halleluiah. Topa'n thathak hong guan ngiat hi. Halleluiah. I biak Pasian min phat ngiat ing. I biak Pasian hoih ngiat cih pen tua pulak nuam. Tua ciangin ah Pasian hong makaihna ci leng pawlpi sungah hong makaihna tampite Topa in hong hehpihna i siamna bangmah om lo hi napi-in Pasian hong makaih ciangin hih ciangah tungto hi hang cih a tomin gen ziau ni. Halleluiah. Mi kim i pan kimna, i panna tektek, ei department tekah, i tavuan tekah deih pata i pan manin Pasian in hong gualzawhpih hi cih pen lungdam ko nuam le Pasian hoihna phat nuam ing. In tunin ka gen nop khat zalzal pen Pasian hong it mahmahna pen gen nuam ngiat ing. In Lai Siangtho bang simsim leng, Lai Siangtho i sim ciangin bang muh, kei bang bang muh ka hiam cih leh, Pasian in pen hong it mahmah ahih cianga, hi zen, hong it mahmah ahih cianga, Lai Siangtho sungah Piancil pan en to leng, Topa Jesu ma siahsiah pen a taktak hi leh, i suahtak nang lampi a om lo pian a hong bawltohsak ahi ve. Suahtak nang haksa mahmah mate. Topa Jesu nangawnin thukhamte bang pen a beisak dingin hong tuat kei un. A haksa zaw hong bawl lai e. Tua cia haksa i suahtak nang haksa cihta haksa hong bawl lai, haksa pen a hong bawl. Bang hang ai tam? Hong it mahmahna hang na hi zen e maw? Pasian in hong it mahmah in, pawlkhatte in khangnote bangin Khristian a neih theih uh pen Pasian i pen plan bang hi zen hiam? Hin Pasian thu ka ngaihsut ciang hong Pasian theihsak pen, Pasian pen Lai Siangtho sung i muh bang itna Pasian hi ngiat. Mate, itna Pasian ahih ciang aman tua pen koici dana lakkhia ding ka hiam cih pen aman a lungsim sungah nei ahih cianga tua dinga Pasian a gelna hi zen e maw? Lai Siangtho sungah om kei mah ahi hang tua pen kei bang ka lungsim sungah om ngiat. Pasian amah itna hi ngiat ahih ciang tua itna pen koici dana mi tungah lakkhia ding cih pen ama plan hi ngiat e. Tua mahmah aman leitung piancil pana hong gel to in Topa Jesu ciang en to ziau leng. Hong it lua mahmah ahih cianga hong suaktasak ziau leh tua itna pen kilang thei lo ding e. Ahi hang hong it lua mahmah ahih ciang amah mah a ki-itna pen a full a hong lah theih nanga, a tapa mahmah hong piak theih nanga, a pia lo in ah tua a ol zaw deuh in, thukham bang a ol zaw deuh in bawl in ah tua tawh a piang thei ding hong bawl le pen ama itna kilang zo lo ding ahi ve. Ahi hang aman tua a it, amah itna ahih ciang tua pen a lahnop, hong lahnop mana tua teng pen a suakta zo lo ding mite i hih lam hong kitheisak, tua dinga hong bawl zong suakta zo lo takpi. Kuamah Jesu lo tawh suakta zo lo dinmuna i tun cianga aman a tapa hong it mahmah ahih ciang a tapa ama ding a thupi pen hong pia. Gupkhiatna a lian mahmah, gupkhiatna thu a cih mah bang a lian mahmah Pasian in hong na dang khempeuh sanga thupi sa zaw, na dang khempeuh sanga mihingte it cihtak hong it zaw ahih cianga thupi taka gel in ah eite suahtak nangin ah aman hong gel in ah tua ciangin ah hong it mahmahna hangin a suakta thei hi ngiat hang cih pen tu sung ka lungsim sungah Lai Siangtho sim in ah hong suak ngiat. Halleluiah. Tua ahih man tunin Pasian in, mi pawlkhatte in leitung i nuntakna kei bang ka pianthak ma ka zak theih mahmah pen, zu, za cih bang le, kum tep lai phot ning in kum thak ciang khel lian ding kici thei e. Tua pen zong hi khin lo. Ai ang tun kum thak ciang tua hi lian ei guai. Pasal hi leh khel lian ding hi ang ei. Pasal hi leh tuni khel lian ding. Pasal hi leh piangthak ding tuni na ci ei leh tua tuni na kikhel lian uh. A hun hoih pen hi maw. Halleluiah. Kum thak hi lian hi ven. I kam in i gengen hun hi lian ahih cianga tuni in kikhel sawm leng. Ahih kei leh na a hoih sep sawm leng. Tuni pen hun pha mahmah, hun hoih pen, hun hoih pen, hun hoih cihta, hun hoih pen Pasian hong piak. Tuni pen zing ciang i hun ding pen haksa en gel khol thei kha. Ai tuni tu laitakin ei man hun nei hi ang. Maw, Pasian hun pia lai hi, khensat theihna hun hong pia lai hi. Jesu sang ning, mite, Topa ding nungta, Jesu nungzui ning cia i khensat ding pen tuni hun hoih, hoih cihtaka hoih Pasian hong pia lai man tuni na, Pasian tate, biakinn hong zuante, hong zuan lote zong na omna munah, Pasian in tuni na nang hong a thakin lawng ngiat hen lan, a thaka nungta dingin Pasian thupha hong pia ngiat hen cih ka lunggulhna ngiat hi. Halleluiah. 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 I biak Pasian in i tanciat ading thupha hong piaksak ta hen aw, lungdam ei. Hello, hello. Maimah i zat kei leh biakinn lian ahi ta ko. Taptung cia khawng ah zong maimah zang pawl hi na. In, Topa minthang ta hen. Nuam hang mata. Ina, zong lah hong kilamen veve dih ei te cia, Sia Khai Sang bang lamet tuak veve ei te cia. In lungdam ei, Topa hoih ei, bangah, Sia Khai Sang zani tak a pulak bangmah zato in ah, kum thak i zat leh biakinn sungah kum thak i zat. Kilamdang mahmah ei. Nungkum zato inn sungah kum thak ka zang uh a, zato inn sungah thu i nget ciangin cidam a i tuak nading thu kingen a, thonginn sungah thu i ngetteh i suahtak nading thu kingen. Kei bang Aizawl ah ngamdang mi hihna tawh thumvei bang hong kiman. Inn ah suangbawl a pai hi in ah, suangbawl cihteh lawmte bawlte lo ko a kil nei a kibawlte maw. In ngamdang mi hihna tawh thonginn kim khawng, lock up kim khawng ngambu in ah tua khawng vat diteh bang a foreign case cih dan khat tawh kimansak in ah thong sungah hong koih hong khum in ah thonginn khawng kim khawng vat in tua mante hong ciahsak. Ahi in tua zong i suahtak nading mah thu kingen mata. Thonginn sung mah ahi ciangah nop bel lo a, nop bel lo, ahi hang bawlsiatna bel om kei maw. In ah West Phaileng, East Phaileng cih khawng, Lungdal cih khawng a pai kawikawi in thong khawng tak zel. In ah ka cihnopna biakinn sungah, biakinn sung panah i suahtak nading pen kha sungah i suahtak nading thu a kingen hi a maw. Bangzah ta in, sermonte sawt ta leh a man baih nading thu kingen ngei lo. Amah biakinn sung hi limlim ahih ciangah amah nuam lel, nuam khin limlim ahih ciangah amah ta kitukin ken zo ci nei. Khuazin ma limlim a ciah ding pen lungsim a om khin lel ahih ciangah maw. Tua hi in a nuam, a nopna ka gen nopna hi ei. In ah Thuhilhkikna sungah bang na ci hiam cih leh, Thuhilhkikna a lian 7 a neu 15na sung mawk khatah Topa in note tung pan na natna khempeuh hong lakkhiatsak ding hi ci. Hong lakkhiatsak ding hi, hi lo, hong lakkhiatsak khin zo hi. Amen. Topa minthang ta hen. Tukum sungin ah damlote khempeuh Topa in i natnate khempeuh hong lakkhiatsak khin zo hi. Topa minthang ta hen. Nuam hang tua, tuyan dingding ci-in, tuyan zong dena siapa cih bangmah kihong lo in mata. In nuamsa ing. Tua ciangin ah tun kum thak ahih bangmah in ah Johan a lian 1 a neu 16na sungah a kicing ama hong hehpihna hangin note, eite khempeuh in thupha a banbanin, eite khempeuh tungah thupha a banbanin hong pia ding hi ci. Tua a kipan Pasian in tua kum thak tuni a kipan thupha a banbanin eite khempeuh tungah hong pia ding hi. Amen. Topa minthang ta hen. Tukum ko bang ko innkuan surgery bawl lo om lo. Thawngmung donga ka vek uh a, lawmnu in a sinkha pai, ken ka zel pai. Thawngmung in hi a ngawl sunga bangcia a tawngsel cimawk pai. Hi in ah ka ngaihsut teh, i dam nadinga tuate a kipai hi zaw cih pen ka lungsim ah om maw. Hi in ah nuamsa ing, suakta ing mata. Tutung kum thak zong nuamsa peuhmah ing, tha ngah ing. Sia J.K. Mangpu in nung bangcia no hua na om na lui uh pan ah na teng hong pua in ah tua teng tuni pa kipai ei hong ci in ah. Lawmnu bang hen tha ngah peuhmah in ah, hi thei kha mah in te peuh ci in ah. Zong ahi zong bel thei lo maw. Hi in ah a kipai ei te a kidam maw, ahi mah hi tua zong, kei bang Pasian hehpihna tawh ka neu a kipan cidam sitset, tua dan khawng om lo buang ka cih leh, bang a leh kikhuaisei cih khawng om lo buang cih khat ka lungsim ah bel ngaihsun, a lungdam a ngaihsun kai ve ahi ah, tua ka ngaihsut zawh a sawt lo a, tua dan khawng hong om teh bangci dih a, khat veivei te zong ngaihsun leng zong Topa Jesu a lim le mel sutna khat zong hi veve lel mata, i ci tunga mapawn om cih pen ahi a, Topa Jesu pen khatvei bek a kibawlsia hi sam in maw, ei zong hong kihih kikik dih nawn kei maw, tua mana ka cih hi maw. Hi in ah lungdam nuam hang ei, tuni hih banga hunpha i zat theih, Tuni zong hih sung mun a zang lo a, zato inn a zang zong om ding a, thonginn sungah zang zong om ding a, mata ei tengin nuamtak a biakinnpi sungah amah phat a, ama tungah lungdam ko thei ding a, mata hun pha hong ngahsak a, Topa in nuamtak a ei teng hong kimusak ahih manin ah, Topa min thang semsem ta hen aw. Tua yang gen phot ning ei. Lungdam ei. Dang om nawn lo maw? Na om lai le kingah lai hi. Hun om lai hi. Zani JLC te lam man lo, tuni a lam man uh dia le la thei kha kei veng in ah. Ok, na le di hen aw, tuate ci panna teng a man dak ciang amau sam pah lian ni. Khutbetna tawh pakam mawk lai di ni. Halleluiah. Kum sak ni-in vang siang le siang siang. Teci panna ciang a soi a gente hong siam mel lo ih cianga mipi mai a zong i soi ing, i khel ing kilau in ah a kiding memeng ngam lo hong suak. Hih bang saling kong tun ni-a sawtpi kong soi a pha ven. Nangmah un nong nin kha kong ka lau man a tawm bek soi in ah la tong khup ziau in ah. En a kiding zihzeh ngam, kisan a kiding zihzeh ngam khol lo ve maw. Ahi zongin ah tuni a kong dinsan tak pen, Pa Khual i teci pan mah bangin ah lungdam kong koh nopna, pawlpi tung le Topa mai lungdam kong koh nopna, tua thu nih a ngawm nuam hing. Ka lungdam dohna masa in ah hih lai kong tun ciang inn lamte keu le keu ka kigensiatna uh hi lo in ah, hih ban pahtawina pen hih lai kong tun uh ciang lamdang mahmah ka sak pen nu ni pa ni a, khangcing khangham pahtawina ka san hawng, ka nupa uh a, hih thupha ka san hawng uh, khualtui in ah khualkip innkuan an nekkhopna sungah pahtawina hong piaknate hawng keu ing in ah ka san lian bel uh a na hihna tu lungdam ko nuam ing. Tu cih lo ko inn lamah tua bang pahtawina a na sang ban ngei lo hi ung. Nak takpi in ah hih pahtawina a pia Pasian mite le a pawlpi mite in pen, amaute mailam ing a hawhawng ahihna Topa'n phawksak in ah nak takpi in ka lungdam hi. Hih bek hi lo in ah tun zong inn lam bang a hawh pak a leng pak hi leng ka soi ing, a masa pen a ka lunggulh pen i ngam sung hi ta leh, Kawlngam sung hi ta leh Pasian nasemte i huhna, missionary-te tungah i piakkhiatnate, tu pen ka soi zik, ka soi nop masa pen a lian pen hi. Tun ko inn lamah, nauteng zakin soi nai lo ka hih manin ah, inn lamah Gideon mission-te kum 4 sung hong va huh in ah, a tu pen cingsa ngawp ka hi ua maw, ei mahmah zong siamen hi in ah, a tu pen khawl in ei mah le ei mah ki-mission mai tawng ci songin ngambup mission pen khawl in ah keimau le keimau kivak kinga khentatna hong nei a. Tun in tu bang lo in ah i mi hungte khakhan khakhan in ah i mi piakte beh lalap beh lalap in ah, hih pen i Topa Pasian a lungkim le ei manin ah nak takpi in ka lungdam hi. I Pasian a minthang vanglian tawntung ta hen. Pawlpi, a pawlpi mite in na lianpi Topa in semtak sasem hen ti tua teng kong pulak nop phat hi in ah. Tu zawh ciangin ah hih lai kong tunseihna pen hih Late nambat 37na, tang 3na le tang 4na hi in ah. 2020 sum a kong pai uh hi in ah, 22 ni in ah lungdam bawl ni zan siapa in ah hih Lai Siangtho sawkna hong bawl in ah, tu ka ngah tungtawn a Topa in ah hih lai hong tunsakna teci a pang nuam hi. Late nambat 37na tang 3na ah, Topa muang inla thuman in om in, a cih. Tu gamnuam a teng inla, a cih tua Topa kammal, tua siksan a lungdam a ko nuam hing. Tang 37na tang 3na, Topa muang inla gamtat hoih in, gamnuam a teng inla thuman in om in. Hih pen a mai kum ciang hong tung ka hi. Tua mah bangin ah, a nuai ah khat om lai in ah, Topa sungah lungkim in, tua leh na deihnate hong kipia ding hi, ci hi. Hihte tawh a mai kum lian ah Topa'n hong tunpih in ah, tu banah zani in ah, siate in ah Lai Siangtho sawkna hong bawlsak in ah, ka lungkham mahmah hi ve. Thuhilhna maw, ai maw, ka tuak khang pen lau mahmah in ah thu ka ngen a, thu ka nget ciangin ah, ka Lai Siangtho sawk king pen tensei a, tensei a na na om. Tensei a na na om in ah, tua a no zeizai, a vom sise a ki-at, a nen zeizai hong om in, tua leh mun khat ah an kampak ah a ki-at, hih cia hong a pek a lian sim pian om in, a lai zong tam ki-at in ah, zia la tong ei ka cih pen Piancil a lian 22, a no 8, a no 18na sung na na hi. Tu-in ah, naktak pen tu pan kipat, tu dong ciang ka lungdam a kam nai lo ei ve. Tu dong ciang ka lungdam kam nai lo. Tu zingsang ka tate, ka tute khawm in ah, thu ngen tawng ka cing zong zo nai lo in ah, nitak ciang Khai Lek le a nu'n Za Pheng in ah, honpi pa le honpi in ah za nai lo in ah, soi nai lo kei ve. Nitak ciang kuamah a kal hak peng, a kal baih peng om lo in, innkuan a kal tang in ah thu ngen ing a ci nuam. Hih pen Topa in ah hong piak Lai Siangtho pen zani in ah, ka sa ngah mahmahna pen tukum a kipan innkuan in ah ci a thunget ding ka hanciam sawm lian, Topa in ama Lai Siangtho kammal thupha hong piaknate ka muhna tungtawn in ah nakpi in ka lungdamna zong a pulak nuam ka hi ve. Tua hi in ah, tua ka tun Dim Hau Nuam hi, a sawk zong hoih tawpsan. Na sia sa mahmah. Hoih tawpsan hi ven. Tua ciang ah, tua honpipi in ah, amah i sawk le, aman, amah zong nguihseih khamseih zang lopi in, nguihseih khamseih na neu in cih sawk kha e. Amah i pen Efesa a lian 5 no 18. Kei pen Piancil a lian 22 a no 18na. Tua ciang in ah Dim Hau Nuam hi pen Isaiah a lian 62 a no 18na. Tua teng ka pu tu bua, ka pi tu bua, ko teng sawk tu teng zong a soi nuam e. Tua hi in ah tua teng pen nakpi in innkuan thu nget tak sang hi, Topa tung lungdam koh tak sang hi. A beisa nuntak bangin nungta nawn lo in ah, mailam ah na nu na pa, na pi na pu kong tun buang un ah, hih mun panin inn lam a om a tuailuaite nangawn in a mit a keuh nang le khuavak a muhna ingin, hih mun pan nakpi in thu ngen tawng ei ci a, ka lunggulhna teng, no teng zakin hong soi lai khawl zel ing. Ka innkuan sung uah zong luan masa zo zel ung. Hih lawpna pen mi tampi in hong zaksak ing. A soi bang ngei in hihte innkuan nungta hi maw cia, teti nong pansak ung nangawn a ut khawl hi mai lo ngi cia. I soi gensa tungtawnin mite in ah a soi bang ko vei ong tih le zong, tu zong mite i ong tepteh nak mah. Tua hi in ah tuni-in tua teng pen ka lungdamna hi. Tua ciangin ah ka soi nop banban ah a hun zui-a a kisoi zo lo pen lamdang ka sak mahmah. Thupi ka sak, lungdamhuai ka sak mahmah pen inn lam hawngah hei lei khua se ta uh leh hei lei khua lo ten zong a zang loin nei a, kei ka paina sunsun ah ka tuak zong ka zak zong om me lo in ah, tun hih lai kong tun ciangin hih pulpit dim a pilna sang vive, degree sang vive, pahtawina piak pen kei tuni a lungdam ko sei hun om leh a nak ut lei. Ai, khalai sai ban tang ei maw ti kai ve. Topa van thupha pen hong nak tan lei, nak lamdang sa mahmah hi. Pilna hi zahta hi, i pawlpi sungah hi zahta pilna pahtawi sei ing om maw? Hi zahta lungdam ko sei ing, pahtawi sei ing, letsong piak sei ing hi zahta om song maw? Ka ci a. Tua banah kei tu nangawn BA boi khat hong lak sei a, lukhu nelkai hong khuk nangawn ka muh ciangin ah lamdang ka sa a. Khekte, Sang Khekte, Khawlte nupa in ah lungdam ko in lawm long hiam ci-in ah dangka 400 nangawn hong pia phei khawl liangin a hiang ko in ka behlap nang uh sei loin, tua ci takin ah haksatna tungtawnin a lungdam lo lah hi lo, lungdam lahna lah, i zawlte in lah hong lungdampihna hong piak nangawn zong behlap zo loin tua ci takin ka om uh hi. Tun ka tu Honpi kiangah hehnem in ah, Honpi hanciam lai uh, master nong zawh ciang na pu dam lai ing, na pi dam lai ing. Hi peuhmah ngawm khawmin Topa'n lungdam ko sak ing ei ci-a hehnem a, thapi a, lungdam ko e maw? Tua ahih manin hih pilna pen Pasian lungdam lei ven. Pilna tungah Topa a lungdam lei ven. Tuma bang hi lai, pilna neite thu, a pahtawite tungah Topa nak takpi in lungdam hi ci-in ah, tuni-in tetti pangin Topa tungah lungdam ko ing. I Pasian a minthang bang lian tawntung ta hen. Pilna nak takpi in hah khat un aw, ngalkap tumte le sangkahte aw, vision nei lopi in ah sangkah meimuai het naute. Tu-in ah ningkum a, tukum hi lai, tukum hi nawn lo, tu ningkum hi ta. Tua antan thunget hun sunga Satan makai in ah hih pilna, pilna cihte, ai teng, maikum a ai teng bulfung hiam a cih ciang a, kei ka lung pen tua santak hi. Tua leh ngalkap tumten ai ciang vision nei a, no sangkahten ai ciang vision nei. Kei laitan tawm bebel, laitan ABC tawh laitan a tawp bel pen in koi ciang lunggulh ka hiam cih leh, ngalkap tumte bek in ah major ciang bek, lieutenant colonel ciang hong bek ngimna nei lo maw? Sangkahte bek in Sydney lai hong, Doksa lai hong, siavuan lian pipite hong lametna nei lo maw? Tua ciang pantai nei ing a, na sangkahnate uh tua ciang a tung ing in ah, tun na lungsim sung suak nai lo maw? Ci e. Tua ciang a, kei ka sangkah lai, Zolai tan nih ka hih lai in ah, Satan na let ciang in ah, ai, nang na let ciang ai ut ci. Kei pen lambu ka ut ci ka hi ve. Lambu pen ni a manphat lam nong a tel hi tuan ung. Ai ang ka ngaihsut sut leh ci-in ah, leitungah lamlamte i a budget uh pen tawmsan het lo. Leitungah sum a kizang a tam penna lamlamah nak tam mahmah hi. Sang lamah, pilna lamah, siavuan lamah, lam lamah, nak takpi a leitung sum pen a kitamzat penna lakah a kihel a ka tuat hi ve. PWD lamlam tak kisai pen lambu ka utna pen hauhna, tu dang ci ka hauh nai lo hang in ah, hauhna pen Topa'n hong musak khawl hi ci ka hi ve. Tun tute zong Topa'n hong masuansak lai ing. Ka tute i a pi tin dong pen Topa'n damsak lai ing ka ci a, tua teng pen ka lunggulhna, note haksat kawmna le keima lungdamna kong soi nopna hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih lungdamna thupha, siate in ah a vision te hong soi mah bangin ah tungtute pen a ni a ni ah hong tung detdet, hong tung detdet toto ing. I pawlpi pen khangto sem ing, liansa sem ing, pitingsa sem ing. Pasian in amah maipha musaksa sem ing. I vision te pen sang mah i ciang a, hih teng pen a soi nuam hang ding to hi ngei. Naktakin ka lungdam hi. I pawlpi sungah tua Pa Khual cih mah bangin ah keu ningkum a kumsak ziah ka tate in ah, Sangboihte in kumsak lai-in keu kihel zo loin ante mehte a lim taktak hong puasak in, kei ka tate in kumsak la, kei ka nupa vua pai zo lo maw? Cia na sa mahmah kei ciang a, lungdam bawl kumsak peuhmah ka manlah khak hong a lau lei ah thu ka nget uh tun a zo hi ta ung ei. Pasian a minthang a vanglian tawntung ta hen. Kua teng soi tung ei le. A hun lap lah dawn ing ei. A masa hun pam pia Topa tung lungdam ko masa nuam ing ei. Nihna ah kum khat sung ka kalsuannate sung uah, 25 kum kalsuannate sungah haksatna tawh kibang, ka nung uh pan hong delh, hong delh om hi mah leh Topa in damna hong pia in ah, a tutuam khai tawng bang accident na pan sihsihna pan a dam sinsin a Topa in pia in ah, zantak ciangah innkuan in Topa in cidamna hong pia ciangin ah nuamten kikhawm tawng ei, kum thak muak tawng ei ka ci uh hi in ah, hun masa ciang bel muak zo. A hun nihna tak cianga, Piangpi amah a awm sung na khaksa sa cianga, mun khat emergency va tai pakin kum thak lian pen biakinn sung muak zo lo. Ka muak zawh loh hang ka omna pan Topa in cidamtak muaksak in Topa in minthang ta hen. Hi in ah tun Topa in damna hong pia. Innkuan a, lai munah kikhawm zo ka man tu Topa tungah lungdam ko ung ei. Hi in ah Late tang thumna nambat liatna ci mah bangin ah, ngualzawhna in Topa hi a ci mah bangin ah, hih tu sungah natna pan ngualzosak Topa in a minthanna tang ta hen. Hi in Topa tungah lungdam ko ung cih tua teng soi tung ei, lungdam ei. Thank you, Dad, to happy with me. Sometimes the happy. Kei pen tu ba kem ta dam ta ci. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Topa. Season dam ta pia hi ci. Again, believe me. Heaven comes to me is my prayer cup. Sometimes the happy. If you like it, the truth is in, you can walk on by. You can see the Jesus come to you. You can stay over there. You can come. You can see I come to you. You can believe me again. You can die for you. I am die for me and believe me. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni kong teci pan nop pen, tua nung siate pawlpi mimal kim in ah i thungetnate maw, citizen ngah nang ahi zong, green card ngah nang ci ahi zong maw, nong thungetsaknate uh pen, Christmas ma ka ngah leh, pawlpi mi siangthote mai-ah teci pang ing cih ka thungetna hi in ah, USA i stand bel laing sak den e maw. In ah tuma a ngah ing ka kilam en hi in ah, ahi hanga Pasian in ka lungsim ah ai hong soi hiam cih leh, Delhi in om lai in ah US ka tun leh, na mi siangthote mai-ah teci pang ing hi cih, thu ngen hi lo na hiam cih hong phawksak e. Inah a hiang tu zong bel tusa sung ngainga bel kilam en ing maw. Inah tuni hih lai note tawh innkuan khat banga ka omkhop theihna pen lungdam koh lo ah om hi leng pen ka thupha kikhaktan ing hi ci maw. Tu pen ka pulak nop a hiam cih leh a bulpi inah teci ka pan nopna pi inah tua nung nipi kala Sia Billy Kam i a hun zatna a hiam cih leh hih pawlpi in pen mission thupisak ngiat ci-inah man takpi hi maw. Inah ko Delhi bang pen mission ah no nong veina uh tawh siate ahi zong kuamah tek Delhi ah thungetna ang pai ngiat, thupha ang puak ngiat, USA thupha ang puak ngiat. Inah welcome khop ing ahi zong UN teng ahi zong, tua cianginah passport tawh ahi zong a vekpi a maw thungetna tawh thupha nong puak ngiat uh pen tuni kei zong note tawh maw innkuan khat a Pasian in hih nai-ah lungdam koh thei inga Pasian in hunpha teci hong piak maninah no mi siangthote mai-ah Pasian i hong ompihna teci hong pulak nuam hing cih maw. Inah i no lai pek pana teci pang ci ciang i no lai pek pana panto leng bel sau le ing maw. Ahi zonginah hih US kong tun theihna pen kei zong ka thungetna pen hih a dang siaten a lamdangin na ngaihsun o inla Sia Pau Khai tel pen e maw, ken ZBCM sia pen aman ai ci zel hiam cih leh ko Kawl sungah aman pen crusade bawl kawkawi inah tu pana i ei hih ZBCM Tulsa pen biakinnpi nei hang cih a pulak zaza e ken. Inah tu pana kei zong ai ci nge ka lungsimah angtang ngiat e maw. Amah i crusade hiang a zong va kikhawm thei zel inah angtang ngiat ka lungsimin aman theihpih se lo hang. Inah tu pan kipana kei zong thu ngen e, thu ngen inah Topa aw, hih ZBCM Tulsa bawlpi sungah kei zong a kikhawm thei mi hong suaksak in ci-a ka thunget pen maw, Topa in hih munah hong puak ngiat ta hi cih maw. Topa minthang sesem ta hen. Inah a nihna pen tua mah ciang i a u maw le Mary te i a kitenna mopawi YouTube pan mu e. Na sia sa lei. A tua ciang a thumna pen MC Sunday YouTube pan ka mu uh a, siapipa pen i a lik latlat e maw, tu zong mu e ken. Inah thupi sa lei. Inah Topa hih pawlpi sungah hong puak ngiat in ci-a ka thungetna hi maw. Topa in hong puak takpi hi cih Jesu neih leng pen i Jesu in mah in Sia Khai Sang cih mah banginah i mai hong taisak ing hi maw. Jesu i neih nak le Jesu in a maipha tawh hong tuam den hi cih tua teci hong pulak nuam ing. Inah i US tun theih nangah ei zong gam nihna mah pan mah tawh khitui naptui luang lianga thu ngen. Inah i pawlpi mite in zong na vei mah bang uh a, a sawt loin zong welcome khopte hi zong mate lungkia loinah zom toto hi hang cih maw. Hong hanthawn nuam sesem ing cih. Inah tu ka teci hi henla. Inah hehpihna tawh worship team te maw, hong kahto lai vekpi-in dinginah aw hih mah lamdang pen sang ci hong sakpih vo ci Jesu min tawh hong thum nuam ing ei. I vekpi-in ding tawng ei. Aw hih mah lamdang pen sang a ci om tam maw? Hello. A tawpna ka soi nopna pen hih pawlpi sungah Pasian in ompih ngiat hi cih maw, tu zong pulak nuam ngiat lai ing. Inah hih pawlpi sungah thupha i san zahzah ing Pasian tung i kiap ngiat le ngai ing hi cih tawh nang le kei tungah Pasian in hih pawlpi sungah thupha hong pia ngiat hi cih maw, hong pulak nuam ing. Inah hih pawlpi sungah zong khangham tampi tak Pasian omsak inah ka kha muang ngiat maw. Inah hih Pasian ompihna lamdangnate tawmveng sakham tawh ngei cih hong thum nuam ing. Nitaka mi a tum lamdang sa ing. Nisuah zong lamdang sa sem ing. Ka lungsim hi mah lamdang pen sa, hi mah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zenzen. Oh, hi mah lamdang pen sa, oh, hi mah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zenzen. Tukhun an lak hunte lamdang si e. Vantung aksi nite zong e. Ka lungsim hoih kha a lamdang pen hi, hih ka phawk thak hong itna thu hi. Oh, hi mah lamdang pen sa, hi mah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zenzen. Oh, hi mah lamdang pen sa, oh, hi mah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zenzen. Oh, hi mah lamdang pen sa, oh, hi mah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zenzen. Oh, hi mah lamdang pen sa, oh, hi mah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zen. Pasian in kei hong it zenzen khat vei la. Pasian in kei hong it zenzen. Khut beng Topa pahtawi khawm zia ni. Amen. Happy New Year! Tuni pen kum thak ni mawk in ah, kum thak ni in ah, nuak leng kum khat sung tawh kinuak thei. Heh leng kum khat sung tawh kiheh thei. Lungdam leng kilungdam suak hi in ah. Teci pang kei kha leng teci pan ding om lo thei ciang in ah, teci pang leng pen pang suak thei ding ahih manin ah. Mate Topa tungah lungdamna ci ni in ah. A beisa hun sungah Topa hong ompihnate, a lamdang Topa nasepnate, ahi zongin ah, kei nuntakna, Topa thupha hong piaknate, gen lo in ah, ka om thei kei a, tuni in ah, kum thak hong muaksak, mate, ka innkuan un ah, a beisa kum 4 kum 5 sungin ah, Christmas le kum thak pen kim ngei lo in ah, tutung pen Christmas le kum thak, amau sangkahna, omna pan, nasepna pan, Texas pan, Portland pan, ahi zongin ah, OU, Norman pan ahi zongin ah, tutung in ah Christmas le kum thak muak thei ka hih manin ah, nakpi takin ah Pasian hehpihna ka phat hi. In ah Topa in ah i a beisa hun sungin ah, Topa ompihna in, gen ni ci leng tam mahmah in ah, in kum 20 val bang America Topa in hong tengsak in ah, a beisa hun sungin ah Tulsa ah ka tun zawh kum 3 bang pha ta in ah, tua ma in ah, Florida le Texas ah kum 10 val bang ah ki-um hi in ah, in tuni in ah Topa in thupha hong pia in ah, Topa in ah inn mun lo gam hoih mah hong pia in ah, biakinn hoih mah Topa in hong omsak in ah, hih ci bangin ah, phatna biakna a thupisak le phatna biakna ah, kuamah kideidan lo a noptakin ah biakpiakna i neih theih pen tua mahmah nuamsa ni a ding. Halleluiah. Nipi simin ah suakta takin ah khut lamin ah Topa tungah mate i theih tawpin ah i awte sangkhai a Topa tungah phatna biakpiakna i neih mahmah ka lungdam niat in ah nuamsa mahmah ing. In ah a beisa kha nih val bangin ah i kei nasem lo in ah ka om a. Tuma in ah pen America inn bil lo bil kinei ahih manin ah tua ding man kisem tangtang in ah. A beisa kha nih val sung tawntung Topa in ah na sem lo a, ka innkuan un ah hong vak hi vaw. Halleluiah. Tua mahmah lamdang sa ing. Bek tham lo in ah state tuamtuam ah state li le nga bangin ah hong zinsak in ah, tua takah i gospel innkuan in ah pai in ah Pasian thugennate Topa in hong neihsak pen tua zong lamdang sa ni a ding. In ah Boston, Massachusetts ahi zongin ah, Tennessee, Nashville ahi zongin ah, Missouri, Saint Louis, Kentucky, Bowling Green, le Louisville le Alabama, Montgomery cih tengah Topa in hong, ka pai ngei lohna mun tengah zong Topa in hong khai in ah hong puak in ah, in a tomin gen pak leng pen October kha 30 ni in ah pen ka zum panin ah pen tua US government shutdown tawh pen kei zong hong ki lay off hi in ah, bangci hong kikhawlsak dan ahi in ka zum panin ah, i Broken Arrow Post Office panin ah. Ahi zongin ah Topa in geelna khat nei ding hi ci in ah ka lungmuang hithiat lat a ka om a. Ahi zongin tua October, November, December dong mah Topa in ah ka san ding khasum pen pek khat zong pia lem lo a hong sangsak ahi in, tua zong nakpi tak Pasian hehpihna ka phat hi. In ah inn sap lo sap, inn bil lo bilte, mortgage te hong piasak zo in ah, in bek tham lo in ah tua bang hun nuam teng ka zat khit tak ciangin ah nungkal in ah ka zung pan lai hong tung leuleu in ah, in January kha ni 3 ni in ah nang pen nasem hong lut kik ding hi teh hong ci kik leuleu in ah, tua zong Pasian hehpihna phat ing. Lamdang ngiat hi maw. In ah kha nih val bang nasem lo om in ah nasem lut kik ding bang kihta kik zen kei. In ah, in tua khat hi in cin, tua khit tak ciangin ah nung nipi in ah, siapa in ah i lungdam bawl la dingte hong cawn-ia in ah, tu 28 le 30 pen kisam ci ven maw. Cih tak ciang ka lungsim ah hong suak kha lian e. 2030 bang hi leh a dang a la ding om kei leh deih si ngei leh ci kei ve. In ah ka lungsim ah ci kei maw. Ka lungsim sungah pen la nuam. Ahi hang a la pulak ngam lo, ka zi tawh la kikum kha lo kei ciang a. Khatvei zite khong pulak gen kha kei leh amau bang hi a tang heh kei thei ciang maw. En tua hi tak ciang a bangbang hi zong ka lungsim ah om kei e maw. En ah tuate i hun man kuan tak ciang a a man a deihsak piak dan ci dih a hong gen in ah, 2030 a ding Sia Kamte innkuan hong ci lian e maw. A lei sai, ka lungsim Pasian in thei in, Pasian in ah, i siapa tungtawn in ah thu hong gensak hi ve ci lian e maw. Ei, tua hi leh kipsak pah ngei cia pulpit tua kah lian a kipsak pah lian e. Tua in zan nitak in ah hong dong in ah, tua zan nitak i an nekna no na kipsak ung hiam hong ci in maw taw. Tua pen ken tu in ah mipi mai ah kipsak hi ung hong ci tai ngei guai. Ka lungdam e, tua teng hong ci hi ning in ah, ka lungdamna tua teng pulak ning e. Tua khit tak ciangin ah, i kum thak ahih tak ciangin ah ka lungsim sungah nung nipi a kum thak thupha i kipiakna maw, tua khatvei ci leuleu ding in maw. En ah amen na ci ziahziah un la, tua pen na ci leu, na cih bangbang a piang ding hi. Kei bang pen hih sungah cidamna ahi zongin ah inn thak lo thak ka cih leh kum sim a Topa'n inn thak lo thak hong pia e. Tun zong, tukum zong a sawt lo a inn thak Topa'n hong pia lai ding hi ve. Tua pen US ah ka inn giatna, ka inn giatna ding hi. En ah tua ahih manin ah ci lehang, ci lehang Topa'n ah a thupha amah hong kihong lial hi. Tua ahih manin ah i vekin ah amen ci ni in ah maw, ka nung panin ah amen hong cisak un la. I pawlpi sungah kum 2026 a sungah Topa a thakin thupha hong piaksak ta hen. Hotkhiatna thak hong pia ta hen. Cidamna thak hong pia ta hen. Suahtakna thak hong pia ta hen. Daupaina thak hong pia ta hen. Hauhna thak hong pia ta hen. Lungnopna thak hong pia ta hen. Lungdamna thak hong pia ta hen. Pilna thak hong pia ta hen. Lawmna thak hong pia ta hen. Cihtakna thak hong pia ta hen. Ki-itna thak hong pia ta hen. Maitaihna thak hong pia ta hen. Piakkhiat ngamna thak hong pia ta hen. Lungkimna thak hong pia ta hen. Suan le khak thak hong pia ta hen. Inn le lo thak hong pia ta hen. Nopna le daihna thak hong pia ta hen. Pasian maipha zonzawhna thak hong pia ta hen. Upngamna thak hong pia ta hen. Biakinn tunzawhna thak hong pia ta hen. Mawhmaisakna thak hong pia ta hen. Vision thak hong pia ta hen. Mission thak hong pia ta hen. Pasian lungtang a tuak lungsim thak hong pia ta hen. Jesu min tawh kipsak hang ei lo ai. Lungdam ei. Teci panna khempeuh Topa minthanna ngah ta hen. Zaknop ziahziah Topa na a teci pang tate khempeuh zong a teci panna tungtawn a maban uh a teci pan ding a tamzaw sem a muhna hi ngiat ta hen. Khai le tuna JLC te amah le JLC te amau a sam hi ni amau lamna tawh Pasian min phatna nei ding hi. Khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Na sia thei mahmah ei. Khatvei khut bengna pia lai nei, Khaita mah dong na sia ei. Khai le tuni a ban a pai tuni na zaksak ding tuamtuam secretary te tung pan om le zaksakna hun a hong hi pak ni le. Happy New Year. Kum thak hong muaksak Topa min phat masa ing. Den ciang a masa in ah aksa kan ne ding maw? In, i vek a a cing dia kivaikhak hi cih, tua le gym a tung khin hi cih maw? Tua hong theisak nuam ing ei. In, a zenzen a lo thei lo i om a le zong tawi hamtang ding mate. A hih theih liai a le la tukhawm a i nek ding cih tua i deihna hi cih tua hong pulak nuam ing ei. Tua khit tak ciang ah khangnote in ah, a hawm maw, a hawm le clean up i zat ngeisa mah bangin ah hong huh ding, vaipuang la ding hi cih zong tua hong gen nuam ing ei. In ah upate, piangboihte le a dangte na hi thei tengin maw, na la khin hi cih tua lungdamna tawh hong pulak ing. In ah, siapa hehpihna tawh hong pai uh sia. Upate ding le upate bek kisam cih dan khat zong hi lo maw? In ah, Pa Piangte, Sankimte, Pa Piang pai uh, zani a nong lak loh man. Inn pahtawina maw, bang a hia cih kha ka le. Zani a nong lak loh man ci. Pa Piang, hei. Ken bel, ZBCM te i Cin Khan Pum a ci lian hi ngei. A base kua le pen hi dikdek lian e. A maw, lungdam a ngei Pa Piang. Topa thupha maw. Tua khit ciang ah Pa Piang Mungte. Tua le a banah, Pa Piang khat pen maw, Nu Mawite, hong pai vo, khut beng ziahziah ni. Nu Mawite hong pai thei lo ia. Pa Khual. Pa Khual sam a ngei, khut beng ziahziah ni. Lungdam ei. Tua khit ciang ah, Tang Lian Boih maw? U Lian Boih sam ni ei. Ama pen zani a ki-update ciangah a man kiprint lai maw, on the way. Ei gel kivik ni ei, Pa Lian. Koi, koi, koi. Sorry mah vei, zani a mangngilh kha maw. Tua khit ciangin ah Topan thupha hong piaksak hen maw. Tua khit ciangin ah, Nu Lun. Nu Lun, Nu Lun, he. Nu Lun zong. Nu Lun le Lian Boih a pen, U Lian Boih a pen. Nu Lun ta le Lian Boih ta, a man on the way. Kei tawh kipia ding maw, lungdam hang ei le. Computer bel om khin, a laidal kisuah zo nai lo. Lungdam mahmah ei maw, lungdam ei le sia. Ina hiah Pa Piang Mung ta ken pia ding ci ni na. Kum thak ahih mah bangin ah, i pawlpi in ah i thahat mahmahna khat pen volunteer hi. Tua volunteer pen Sia Tuang in ah Viber group ah hong khah mate. Hih tengah nu le pate zak dingin ah hong sam nuam, hong cial nuam lai ing i Topa min tawh. Nunga khawmpi paiten thei ding hiang, Louisville ah. Tua pitek putekte nisa nuai-a hap pen tawh a ding keite pen volunteer hi. Maw, cidamna hong pia Topa ahi kei a leh i upna hanga kipiakkhiatna pen ahi thei thu hi maw. Tua ahih manin ah volunteer kipiakhia ziahziah ding hiang cih. Siamna i neih le siamna, cidamna hong pia Topa tungah i thatang zong mate, sep ding tampi tak om cih. Tu laitak volunteer sawng ahi, volunteer a kisap hun ahih manin ah tua a thakin hong pulak pha nuam ing. Tua mah bangin ah, volunteer le pawlpi tanu zong kikhen hi i cih mah bangin ah volunteer pen volunteer hi ding mate. Tua khit ciangin ah pawlpi tanute pen pawlpi tanu hi ding cih tua zong gen pha nuam ing. Tua le ka lungsim ah om kei zong, Tua Sia Kampite, Sia Mungte tung pan tha ka ngah maw. Mailam ciang ei tua ta neuneu teng zoi tate state dangah tun siapate innkuan dan ahi zong sang kah ding mate. Nasep hong la dih uh e. Christmas khua a kim cih pen tua lian a gah a mu hi hang ei. Amau bang ken en khinkhian e, a nuam lua uh mate. Tua hi tak ciang i biakinn pen Topan, i pawlpi pen Topan ompih. Amau zong thungetna a ngah hi a cih khawng, amah a paito nuam a thu a gen nuam ngiat dan a mu nawn lo kai ve tunah. Mu nawn lo ka cih tak ciang tua dan a la lo e, ei hih pen Pasian ompihna hi ei. Aina le, nu le pa vannuai in innkuan kim kum bei kuan cianga biakinn a paikhawm pen lungdamna lian mahmah mate. Tua hi mah bangin ah ei zong pilna siamna i tate a ding, ai kia le innkuan sung i bangkua sungah Topan pia ding. Ahi hang biakinn ah i vek a kum cin ciangin ah Christmas ciangin ah reunion ngiat ding mate. Tua dia i pawlpi pen Topan ah hong ompihna kilang ngiat hi. Ei a sungah om om leng i teci pan ding kithei kei mawk ei. Kei a kipan maw? Ina hia tuni in ah thangahna thak nei ing. Topan i pawlpi hong ompih hi. A sak a khang pan kaikhawm hi mate. Tua khit tak ciangin ah hih pen ama khutma taktak hi cih tua teci panna ka thangahna hong gen beh nuam ing. Tua khit ciang den a honpi Pu Kapi gen. Ngimna hong nei un a cih lakah ken zong na dong ing in ah, Sangnu pen tuni ciah kik ding ci-in maw zan ni in ah, amah pen tua court a lai at dinga kisin hi ei, zan ni a ka dot maw. Tua hi tak ciang court i pai cianga tia tu cite nuai lian a omte, tia tu cite hi lo. Tua media sin hi maw. Tua hi manin ah ken zong Tulsa nasep ding hong ngim in, hih tengah i mi teng huh in, i pawlpi teng huh in, court ah maitang kisam mahmah hi mate, cih tua na na gen ing ei. In i tate i masuan thungetna pangte lungdamna tawh buhlomte pua in mate, Topa in ah ei zong lungdamsak khawm ngiat ding. Ei tate hi lo hang i pawlpi a ding thu ngen ding, ni khat ni ciang ei inn sung tung ding hi cih pen kei upna ngiat hi maw. In tua ka thangahna thak le tu sawnga teng tua kong pulak nop, tua teng pulak hi ning, Topa in mikim thupha hong pia hen. Lungdam hang ei le, zaksak ding khat ah tuni tak a kipan in ah, tuni a zong thunget a kipan pan mah cih zong cih theih phial hi. In ah, tuni ni khat ni a kipan in ah thunget kipan ding a, ni sagih ni ciang bang hih zo leng, hih zo leng cih tua lunggulhna a om in ah, tuni tak a kipan in ah thunget a pai nuamte, a giak a kizo dingte nitak ciang ah biakinnpi ah kituak ngeingai ni, thunget kipan ni. A giak a kizo lote hong sun in ah, na man hun un ah hong pai thei uh teh cih tua a thakin kiza hang ei le. Tuni in ah i vekpi in dingto khawm ni, Pasian kammal hong pulak ding siapa a muak nuam hi ta hi hang ei. Biakinn dingto khawm ngeingai ni, khutte lamto khawm ngeingai ni. Tuni in ah Pasian kammal i muak ni, Halleluiah, sagih vei tun kum awng ta ni ei. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho simkhawm suak ni in ah, James a lian 1 a neu 2na panin ah 4na le Late 51 tang 10na, tua simkhawm dih ni ei maw. Hai le, muh kim le khatvei vekpi in ah simkhawm ni maw. Khat, nih, thum. Sanggamte aw, thuaksa a tuamtuam na thuak uh ciangin lungdam nadingin na ngaihsun zaw un. Tua bangin na upna uh hong kize-et na thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilangsak ahihna thu a thei na hi uh hi. A kisam bangmah om loin a cingtak na suah theih nadingun na thuakna uh hangin a tawntungin na kip paisuak nadingun na ngaihsun un. Late 51 tang 10na. Pasian aw, keima sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a maan ngaihsutna ka sungah hong guan in. Amen. Hai le, nguai na kiangate na hopih inla, Happy New Year ci-in ah na kinohsiat dih vo le, khatvei kinohsiat lai ni ei. Happy New Year ci-in ah na kinohsiat ziahziah vo. Khat veivei, zan nitak bang hileh i tate le ei i kikal i nopsak dan kibang lian lo thei mate. Tua kawmkal hi bialbial thei manin ah zani zong Happy New Year ci-a kinohsiat ziahziah man thei lo i manin ah, tuni-in ah kum thak thupha note khempeuh tungah hong tung ngiat ta hen. Hai le nguai, ka omna mun man hi, ci khawm dih ni ei, thum vei ta, khat, nih, thum. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Thum vei. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Mi thupi mi manpha ka hi hi. Thum vei hong khawm ni. Mi thupi mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi mi manpha ka hi hi. Amen. Ka mailam limci hi. Thum vei. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Halleluiah. Khailung na ngei-ate na nohsiat lai inla, na maitaina in hong suaktasak hi ci-in ah na tu kik vo le. Halleluiah. Tuni-in ah i biak Topa Pasian in thupha hong pia in ah, 2025 i cihcih pen a bei siang kiuhkeuh hi ta hi. Zani-in ah i zak kammal om mah bangin 2025 sunga haksatna ahi zongin, khasiatna ahi zongin, dahna ahi zongin, kahna ahi zongin ah, lungkhamna ahi zong, mangbatna ahi zong i neih khempeuh pen 2025 hun hi a, tuni pen kum thak, ni thak, a no suak liklek hong muaksak Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin Topa in thupha hong pia in ah tuni-in ah i thulu dingin ah bang hong vawh nuam ka hiam cih leh, lungkhamna panin ah daihna, daihna panin ah lungdamna ci-in ah thulu tomno hong vawh in ah, lungkhamna pan daihna, daihna pan lungdamna ah cih thulu hong vawh ing. Denin a la i sak sungin ah ka lungsim sungah Topa in ama hoihna hong musak in ah ka khitui tampi luang hi. Bang hangin ka khitui luang hiam cih leh, Topa in a kum khat sung tawntung hong tonpihna sungah, tunin kei kikep zawh man, nang kikep zawh man hileh i nuntakna sungah tunin hih tan a tung lo dingin ah ka lamen a, Topa tungah ka lungdamna lian lua ahih manin ka khitui tampi luang hi. Tua ahih manin i thulu i teelna tu kum sungah lungdam kum ci-in ah Kolose lian 2 a neu 7na sung i teel a, tua bang hanga hih lungdam kum ci nuam sese i hiam i cih leh, tunin i Topa in hih ciang hong tonpih pen leibat dang nei lo i hih manin, ama tung lo ah leibat ding dang mun dang om lo, a dang peuhmah om lo ahih manin, tua hang ngiat a, Topa hang ngiat a, Topa tungah lungdam kum hi ngiat ding hi. Amen. Topa tungah i lungdam ngiat ding, Topa sungah phatna sungah nuamsa ngiat ding, thungetna sungah lungdam ngiat ding, kikholhkhopna sungah nuamsa ngiat ding, makaihna sungah nuamsa ngiat ding, i kikhopna sungah nuamsa ngiat ding, i paikhopna sungah nuamsa ngiat ding cih biakpiakna sunga lungdamna a lamdang taka Topa ompihna hanga lungdamna a bulphuh i hi hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih lungkhamna panin daihna le daihna panin lungdamna ah i etsak dingin ah Joseph-te unau teng i nuntakna tawh tuni-in ah en in ah a sau khol lo khat kikum khawm ding hi hang. Joseph-te unau in nuntakna sungah, i thu-upna sungah tuni-in ah hih a sau lo khat tuni-in ah i etkhop dingin ah hong deih ing. Tu laitakin ah i lungkhamna a tuamtuam om ding hi. Bang lungkhamna om thei ding hiam ci-in ah kong et tak ciangin pawlkhatte in kum thak ahih manin ka bilte a cing tam, ka tate koici-in a om tam, ka nuntakna koici-in a om tam ci-in ah Joshua a lian 3 sungah Joshua in ah a mite a hatthot mah bangin, note in hih lai munah pai ngei lo na hih manun ci-in ah a pulak mah bangin, i pai ngei lohna mun, i tot ngei lohna mun, i sik nai lohna mun tu-in ah a sik toto i hi ta hi. Tuate sungah lungkhamna, lungpatauhna, lungnopmawhna, i leiba hiam, i thangba hiam, ahih kei leh i nupa kal hiam, bang hiam khatpeuh tawh, lungkhamna khatpeuh tawh tuni-in ah i lungdam mahmah laitakin tua om thei dingin lam en ka hih manin hih thulu hong teel ka hi hi. A nihna a diakdiakin i pawlpi sungah tukum bang hileh makai thak, numei makai thak, khangno makai thak, pawlpi upa makai thak, veng makai thak, mission makai thak kiteelto zihziah hi hang. Tuate sungah hih ka makaihna sungah ka bangci tam, ka makai thei takpi tam, ka hih thei takpi tam, ka zo takpi tam, ka siam takpi tam, ka gualzo takpi ding hiam, ka kilawm mah hiam, ka kifit mah hiam, ka hoih mah tam, ci-in ah a lungkham tampi om thei dingin ah hong lam-en ing. Tua banga lungkhamnate i neih tuni-in ah hih kammal tungtawnin ah limtakin ah lungngai in ah lungkhamna panin daihna hong pia thei pa pen Pasian ahih lam phawk den ding hi hang. Pasian makaihna sungah, Pasian tonpihna sungah, Pasian lamlahna sungah, Pasian ompihna sungah, Pasian i tonpihna sungah daihna veng hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Ci le sa a vaihawmna, ci le sa a ngaihsut luatna, siam mana ngaihsut luatna, siam mana hih theihna, hat mana gualzawhnate ahih leh daihna om khol lo thei hi. Ahi zongin i Pasian sunga, i Pasian makaihna, i Pasian sunga lungdamna in daihna lianpi hi, ci tuni-in ah pulak nuam ing. Tua ahih manin Joseph-te unau, Joseph-te unau i nuntakna tomcilik khat tuni-in ah hih kum thak sungah i paipih ding, i lungsim ngaihsut zia tuni-in ah enkhawm ding hi hang. Joseph-te kah leh hong ci ing in ah, tua lai munah bang hiam cih leh Joseph pen Pasian in maipha pia mawk ahih manin, Joseph i nuntakna sungah maipha ngahin a nu in, a pa in itin a paktat tuam tak ciangin bang thu hong piang hiam cih leh hazatna hong pai hi. I tapidaw nuntakna ah tukum kum thak i kalsuanna ah tuni-in ah pawlpi mite na khempeuh a susia, hong thadahsak thei, hong thanemsak thei, hong lungkiasak thei, hong guallelsak thei, a masa penpen hong kipat masa penpen pen in hih hazatna ahi hi. Hih hazatna in hong neknek ciangin ah i sungah siatna, innkuan sungah siatna, pawlpi sungah lungnopmawhna, unau sungah lungnopmawhna, unau lawm le gual sungah, kipawlna sungah lungnopmawhna om nuam mahmah ahih manin, unaute in a sanggampa uh Joseph in nuntakna ah pen a pa maipha a ngah tak ciangin hazatna tawh hong kidim hi. Haza uh, it pen uh ahih man hazatna. Tua man tua hazatna na neih khit a, ka neih khit ngeingei nak leh bangin hong zom hiam cih leh muhdahna in hong zom. Hoih thei nawn lo. Nong muhdah khit uh teh kei hoih thei nawn lo. Nong hazat khit uh teh hoih thei nawn lo. Piancil lian 37 a neu 5 panin a 8na ah a sanggamte in ah, aman bang thu mu lai hiam cih leh Pasian in ompih ahih tak cianga mang hong man lai. Mang hong man, vision-te hong nei. A sanggamte i mailamah a piang ding, a sanggamte in ama tungah a hih ding khempeuh mangah hong man lai ahih cianga a sanggamte in hot semsem, a mang gen leh mudah semsem. Ute naute, kum thak i lut laitakin tuni-in ah i lungtang, denin ah i Lai Siangtho 51, Late 51 tang 10na ah ka lungsim sungah, i lungsim sungah a siangtho ngaihsutna a om kha hiam? Muhdahna tawh hong kidim uh a sanggamte. A thumna bang, thah ding hong ngelta ngial uh hi. Unau laizom takpi, sanggam laizom takpi, thah nopna lungtang hong nei uh hi. That ni, bang hanga that nuam? Joseph in ah a sanggamte kiangah an puaka pai kheukheu, amau mah tha pia a pai kheukheu pen hong that nuam uh hi. Hong thah nop tak uh ciangin Bangbang leh that ni, hua lai mangmanpa hong pai ei. Ute naute, hazatna in hih bangin hong gahsuk diudeu hi. Tua takciang i thah sang ci-in ah zuak ni ci-in ah hong thukim leuleu a hong zuak uh hi. Hong zuak tak uh ciangin Ishmael gam, Egypt gama sumbawlte kiangah hong zuak tak uh ciangin amaute in a pa a khem nadingin a puan suahkhiatsak uh a dum to uh hi. Dum sungah khen tua pan lakhia kikin hong zuak uh a, a zuak khit takteh bangin hong zom leuleu hiam cih leh khemna in hong zom hi. A pa in it mahmah ahih manin khem ding hong gel uh a, ganngo in Joseph puan tungah si tatin, i sanggampa na tapa si hi ci-in ah teci dingin khemna hong ngaihsun uh hi. A tawpna hih Joseph te i sanggam teng i unau i nuntakna pen hazatna panin hong kipan ahih manin a tawpna ah khitui luanna in hong vuk hi. Ute naute, i nasepna ah, i company nasepna ah, i pawlpi sung nasepna ah, i makaih nasepna ah, i khuasung nasepna ah, nasepna khat peuhpeuh ah, i innkuan sungah, i society ah hazatna a om om nak leh i society a kisiasia hi a, panmun, kituhna mun, hih bang dana kihazatna in ah hong gahsuah in ah kimuhdahna hong piangsak a, tua kimuhdahna in kithahnopna hong piangsak hi, kizuaknopna hong piangsak hi, kikhemna hong piangsak hi, khitui luanna piangsak hi. Tuni-in i nuntakna sungah tuni-in ute naute, pawlpi mite, hazatna a nei ngiat lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Maipha a ngah mipa, Pasian zat mipa, Pasian sathau nilhpa hi ci-in na theih a, siamna a nei mipa hi ci-in i sanggam unau sungah, i company ah, i nasepna ah i muh nak leh ute naute, a haza lo ngiat dingin pawlpi mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. A nihna ah Joseph i nuntakna tu-in ah en leuleu ding hi hang. Joseph i nuntakna sungah amah pen a lungsim siang mahmah ahih manin, khatna ah a innsung panin maipha ngah pah hi Joseph pen. A innsung mahmah pan maipha ngah. Tua tak ciangin 39, thumna pan lina i et tak ciangin ah thongcingpa mai-ah zong maipha ngah hi. 39, thum pan lina, kumpi inn sungah, kumpi inn sungah a om laitakin ah zong Pasian in ompih ahih manin amah maipha ngah. Maipha ngah, ahi hang a sanggam dangte kiang panin hazatna, muhdahna. Ahi hang aman Topa maipha ngah. Tua tak ciangin Joseph i nuntakna pen Pasian maipha ngah mahmah napi-in, a ngah mahmah hangin hong kizuak sawn hi ei. Sumbawlte in lei-in, tua sumbawlte in Pharaoh kumpite inn sungah, kumpi inn sung a tun nadingin hong kizuak sawn. Tuate Joseph pen a citak mahmah mi hi-in ah, a cihtakna pen Piancil lian 37 a neu nihna i sim tak ciangin ah, a ute i gamtat hoih lohna pen aman a pa kiangah na lawt pahpah ahih manin ah, amah pen a citak mahmah mi khat. Tua tak ciangin ah kumpi inn sungah a om ciangin ah zong citak, thong sungah zong citak, a omna munmunah mi citak. Tua tak ciangin hih lai ka thangah mahmah pen Joseph pen a om omna munah thupha suak hi. Halleluiah. Tunin i nasepna ah, i sangkahna ah, i company ah, tukum 2026 kum i muak nadingah i om omna munmunah Topa in thupha hong suaksak ta hen. Mite lungdamna Topa in hong hisak ngiat ta hen. Topa maipha ngah nu, Topa maipha ngah pa mite in hong ci ngiat ta hen. Na naseppihte in nuam hong sa ngaungau ta hen. Hih nu hong kuan ciang mah nuam hi. Hih nu tawh ka kithuah ciang mah nuam hi. Hih nu in hong lit lauhlau hi a ci lo dingin ah, hih nu mahmah, hih pa mahmah tawh ka kithuah teh ka mapai nuamsa ing, ka ni tom hi, ka sun nasep hun tawldam ing hong ci ngiat dingin pawlpi mite Topa in a thakin a thupha hong pia ta hen. I om omna ah tuni-in ah thupha a suak dingin ah Topa in a thakin a lamdang takin Topa in nang thupha hong pia ngiat ta hen. Aman a sanggamte panpih, a pa panpih, panpih den, support den, tha pia den. Tua tak ciangin amah i nuntakna sungah dum sungah khatvei kia a, nihveina thong sung mah ah kia hi. Dum sungah zong a phunna om lo, thong sungah zong a phunna om lo a, a om omna mun koi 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 panin aman Pasian phat hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Ute naute, nu le pate, tunin i om omna munah tunin Pasian i phat thei hiam? Hong kikoihkoihna munah na lung a dam thei hiam? Hong kipiakpiakna munah gilvah takin an na na thei hiam? Hong kipiakpiakna tavuante nang lungdam maitai takin na la zo hiam? Joseph in thong sung tung taleh, dum sung tung taleh, a phunna kiza lo hi. Halleluiah. A pauna kiza lo, a kahna kiza lo hi. David in nuntakna sungah a haksat hunah a kahna khitui luannate kigelh vet lo a, a sanggamte tawh a kimuh cianga a lungdamna khitui bek kigelh hi. Tuninah i nuntakna sungah Pasian tawh i kimuhna hangin i lungdamna khitui bek luang ta hen. I dahna i khasiatna hangin i khitui luang ngei kei ta hen. Pasian hong kepna, Pasian hong liahna, Pasian hong dalna, Pasian hong tonpihna, tua lungdamna hang bekin i khitui luang ngiat ta hen. Tua dingin tunin nang kum thakah i paipih dingin Topa nang hong deih hi. Tua ahih manin dum sungah a tun hang amah a kahna kigelh lo, thong sungah a tun hang a kahna kigelh lo, a sanggamten a hen hang a phunna kigelh lo, a sanggamten a simmawh hang, a hazat hang, a thahnop hang, ama thungnopna kam khat beek kiza lo ahih manin Joseph a tun nading mun tung hi. Topa minthanna hi ta hen. Ute naute, i company ah ngaihsun mah dih uh. I nuntaknapi pen hi cinah lungdam mahmah i om laitak mah inah ka makaipa uh, ha, hiah bel biak lah lua phunphun kha thei hi hang. I pawlpi sungah i siate mahmah, i makaite mahmah, Sunday school siamahte mahmah, i mediate mahmah, i song and worshipte mahmah, thu thei kei lua uh, hun thei kei lua uh, i teci pangte mahmah, a ut teng uh gen muaimuai ngin, a thangah bek uh gen, mi mithek zong thei kei lemlam ngin. Phunphun kha hi hang. Tua pen haksatna hi nai lo, dum hi nai lo, thong hi nai lo, biakinn sung. Ute naute, a phun lo dingin Topan pawlpi mite thupha hong pia ta hen. Tua man Joseph pen phun ngiat lo ahih manin ama nuntakna a lungsim siangtho lua phun ngiat lo ahih manin hih lai-ah a thupi mahmah pen thu mang hi. A pa sawlna mang hi. A sanggamte cih bangbangin gamta hi. Kumpipa tavuan piaknate la ngam hi. Tavuan la ngam hi. Sang ngam hi. A kipiakna ama tungah minsiat khu ngam hi. Thu mang hi. I nasepna ah thu i man loh ciang i makaiten ei mite tawh i sepkhopna bang pen hong ngawt pah lian uh ahi ve. Ute naute, na nasepna mun khat teitei ah ken thu ka man zawh loh hang, nang thu nong man zawh loh hangin a thumangten pahtawina ngah hi ei. A thumangte kipakta hi ei. A thumangte tung mah ah hamphatna tung baih zaw hi ei. A nial kaka den, a kitangsak den, a gilo kaka a kiliansak den, a hi phalphalten zakhanna zong ngah lo hi ei. Tunin i nuntakna sungah kum thakah i kalsuanpih in thumanna, makaite thumanna hi ta hen. Kum thakah i kalsuanpih in i nasepna ah i seppih lawm le gualte hong cih bangbang zuihzawhna hi ta hen. Kipilsak kelkal se lo ding hi hang. Kiteisak kelkal se lo ding hi hang. Topa in hong tonpih dinga Joseph in a nasepna ah lungsim siangtho tak tawh a kipia tavuan bangbang thu a man manin Egypt kumpi suak hi. Topa minthang ta hen. Nang zong suak pah teh, suak pah ni teh, kumpi suak ni teh hong ci keng. Na za sangpi in kilamkhai to, kikhaito ni teh ci zong hi pah kei. Ahi hang thumanna a deih Topa, biakpiakna sangin thumanna a deih i Topa in tunin na dinmun hong khaisang nangin thu mang ding hi hang. Pawlpi mite mimal kim, kei a kipan i mipite deihna ahi zongin ah, i makaite deihna ahi zongin ah, hong kimakaihna munah thu manga a kiniamkhiat zo dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Joseph pen diktat hi. Joseph pen diktat ngiat hi. Ama nuntakna ah a man lopi in amah a kimawhsak hang, aman dawng kik se loin, kei thuman ing ci teltal se loin, man lopi mahin thong sung nangawn tung ngam hi. Tua thong sung nangawn mah ah kei man ing cihna thu gen tuan lo ahih manin a om omna ah thupha suak hi. Tua ahih manin ute naute, i nuntakna sungah khat veivei ei kimansak kelkal kha, kithumansak kelkal kha, kiveisak lua kha, nasia kisa lua kha i hih manin, tua in ah mi khempeuh adingin lungsim natna piang thei thu ahi hi. Tua ahih manin i nuntakna khatvei, tuni-in ah Joseph i nuntakna ah aman diktat ahih manin ah, a man lo kici leh zong nial se lo, thong sung nangawn tung, dum sung nangawn tung, kihen, mawhsakna khempeuh, maizumna khempeuh thuak. Ahi hang kam khat beek nial loin om tinten ahih manin, Topa'n muang a, a om omna munah thupha suak hi. Hih lai-ah a nunung pen ka thudeih mahmah kammal thum hi-in ah, i vekpi in ah, ka nungah hong zui unla ci khawm ni. Khat, nih, thum. Mangngilh, maisak, maipha pia. Khatvei ci khawm lai ni ei. Mangngilh, maisak, maipha pia. Joseph in nuntakna a thupi mahmah pen Piancilna lian 41 ah Manasseh le Ephraim min a phuah takteh aman bang ci hiam cih leh, ka thuakna gam sungah ka pa innkuan a mangngilhin Topa'n kei hong bawl hi. Haksatna om lo maw? Om mah. Gensiatna tuak lo maw? Tuak mah. Maizumna tuak lo maw? Tuak mah. Daina tuak lo maw? Tuak mah. Mite in nenniamna tuak lo maw? Tuak mah. Ahi hang aman a pa inn a nuam mahmah, nu le pa itna sunga, a khankhiatna sunga, a ute i simmawh bawlsiatna tawh i gen, a dena i muh khempeuh pen aman mangngilh hi. Tunin na dahna, na kahna, na khasiatna, na lunglenna, mite i hong hihna mangngilh in, i Topa'n thupha hong pia ding hi. Na mangngilh zawh kei leh hazatna mah hong lut ding a, thukkik nopna hong lut ding a, na lunggim ding a, ihmu thei loin om ding cin a, na nuntakna tua in na nuntakna hong suaktasak thei lo ding hi. Tua ahih manin Joseph in a nuntakna ah ama ah pen mangngilh hi. Tua tak ciang a sanggamte tawh a kimuh ciangin maisak hi. Tua tak ciangin maipha pia in a, gam hoih penpenna Rameses a kicihna gam le Goshen a kicihna, tui kicinna, leitang kicinna munah a sanggamte i bawlsiatna khempeuh tungah thuk loin nuntak nuamna a ngah nadingin a sanggamte adingin ah na hoih semin maipha pia lai teitei hi. Tua ahih manin i nuntakna tuni-in ah khatvei hih Joseph i nuntakna tungah i lungngaih dingin ah a patna Lai Siangtho hong lak kiksak pak aw leh. Sorry. A nihna Lai Siangtho hong lahsak pak aw, a nihna Lai Siangtho. Ok. Pasian aw, keima sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong guan in, ci-in ah David kumpipa'n thu pulak hi. Hih pen Bathsheba tawh a mawh khit cianga a kisikna Pasian kammal hi a, ute naute, tuni-in ah i lungtang keima sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong guan in, a thak a man ngaihsutna. Joseph i ngaihsutna sungah a thak a man ngaihsutna om den ahih manin, a sanggamte Egypt mi khempeuhte i lakah makaipi a suah ciang ahi zongin, zalianpi a suah ciangin ahi zongin, kumpi a suah ciang ahi zongin, a sanggamte a uanaute tungah a hehna thuk sawm ngiat lo-in ah, maipha pia-in, an lim tui lim pia-in ah, a sanggamte a huh zopa suak hi. 2026 sung i kalsuanna ah tuni-in ah na lungkhamna pan daihna na ngah nadingin i Pasian mai-ah i ki-ap ding a, i Pasian kiangah thu i ngen ding a, tua daihna panin ah lungdamna i ngah nadingin ah lungsim siangtho nakpi takin ah kisam hi. Na lungsim in deihsakna tawh kidim ta hen. Na ngaihsutna in a hoih a man i ngiat ta hen. Na lungsim deihna in Pasian tawh kinaina a piangsak ngaihsutna hi ngiat ta hen. Tuni i nuntakna khat veivei i lungngaih tak ciangin eima sungah i lungsim pen sia mahmah mawk hi ve. Kei bang ka tangval lai, ka tangval dihdih, tangval lo ka neu lai, tan 7 tan 8 ka kah lai in ah bang tuak ngei ka hiam cih leh, vangva ah ka ute, ka ukapte lo huh a pai in ah, tua leh ka pate kiangah om in, amau zu kham ahih ciangin tua khua sungah pitu sitten zu hong sit in ah, ka paten zong kei zong naupang kamtam kum 7 khawng, lo, tan 7 khawng a kah pan hi in, tua pitu sitte kiangah, tua zu khawng na duh vua leh hua lai-a belte hong ling in ah dawn khin ve vua ka cih leh, a pitu sitpa heh in ah ka pang deih tak a hong beng, a min pen Soi Lai hi in. Ka lungtang sungah bang om hiam cih leh, aw, hih zahta hong hih. Ni khat ni ciang hei lei tawn loin vangva pan Kawl pai het lo ahih teh, hong gol ning in, ka gol ciangin thuk kik ning. Kei naupang khat lel hih zah ka pang pan hong beng a, kilen kei leh hong sat ngawp sawm lel mi khat pen kei khelhna om ci-in ah, kei khelhna om lo hi ci-in ah kingaihsun in, kitangsak in, ka lungsimah mawhmaisakna om zo vet lo hi. Ahi zong ute naute, Topa'n hong heihei, hong heihei in ah, Pasian in tuate khempeuh thuk manteng cih thadah, thuk lo bek tham loin a omna a koi a om a nungta lai maw ci hong thei loin ah, tuate khempeuh kei nangawn i Pasian in hong mangngilhsak hi ve aw. Tunin ka pulak nop in, tunin na hehna uh, na dahna uh, na khasiatna uh, na lunglenna uh khat peuhpeuh, mi khat peuh i hong hopihna khat peuhpeuh na khasiatna uh om leh, ute naute, mangngilh in. Mangngilh bawl in, hong thum nuam ing. Na phawkphawk hang tuan phattuamna hong pia nawn lo ding hi. Mangngilh bawl in, kum thak ah i paipihsak ding hi hang. Mangngilh bawl in, maisak in. Joseph in a sanggamte a muh ciangin, a sanggamte cih thei ngeinge ahih manin a bawlte cih thei in, huhsia nuam lua, a sanggamte tawh nungta khawm nuam lua kisa in, taikhia sim in ah, ka phi, hih Lai Siangtho ka simte ka khitui hong luang ahi ve. Ute naute, kum tampi, kum 17 a phak ah a kizuak Joseph hi a, Egypt kumpi a sep ciangin kum 30 pha ci ahih manin kum 13 sung a sanggamte tawh kimu nawn lo, a sanggamte in haih lianga Topa aw ci-a a kun ngeungeu mi pan, chance nei ngei, kei hun hong tu ngei, ci dek lo in ah, aw, koi ci uh thei ding ka hiam ci-in a sanggamte muh loh kalin a kapsim nangawnin pai-in itna khitui luang hi ve aw. Ute naute, tuni-in ah, tukum in ah i nuntakna sungah i muh ngei loh i sanggamte, mundang gamdang, state pua dangah i sanggamte hi ta leh, i muh nai loh i nu i pate, i zi i tate, i sanggamte tawh Topa'n i kimuh kum hong hisak ngiat ta hen. I lungdamna khitui a luan kum hong hisak ngiat ta hen. Tua ahih manin a hehna a dahna teng thuk teng cih thadah aman a pa le Benjamin a muh ciangin ngawngkawi in a sanggamte kiangah a pa muh in ah a sanggamte kawi in, a pa kawi in khitui luang ziahziah hi. Tukum na lungdam manin na khitui luan kum hi ngiat ta hen. Topa in hong tonpih manin na nat na satna khempeuh panin na dam manin, Topa aw ci-a na ngawngkawi a na kah keuhkeuh kum hi ngiat ta hen. Topa hong makaih lua teh, ko innkuan i zah lawhcinna ka ngah nadingun, ko innkuan i zah nong tonpih nadingin, ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam ci-in ah Topa tungah lungdam ko a khitui a luang ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tukum sung na khitui in dahna khitui kei ta hen. Khut bengin kipsak ngiat ni. Kum thak ah i paipih dingin lungdamna khitui, lukhu nelka ngahna lungdamna khitui, nu le pa tawh kimuhna lungdamna khitui, u le nau tawh kiheh mahmah, kisia mahmahte nangawn kimu kik a, kikawi a, kingawngkawi a lungdamna khitui hi ngiat ta hen. Tua pen Topa kiang pan bekin kingah thei hi. mi tung panin ah hong luang zo lo ding hi. Tua ahih manin Topa aw, ka lungsim sungah ngaihsutna man, lungsim siangtho ka sungah hong guan in. Kei kiang panin na Kha Siangtho lakhia kei in, ci-in ah David in a thunget mah bangin, tuni-in ah tukum i ki-apna thungetna lamah i paito nuam a, Praise and worship team te zong hong kahto hen la, Topa tukum makai hong kisehna ah patau kha ing. Ei hon ah puanvom in ngah ing, makai khat in om ing, patau kha ing, daihna hong guan in. Ka makaihna hong kisehna munah tavuan limtakin lan ing, Topa hong tonpih in. Kum cin ciang lungdamna khitui hong hisak in. Topa, tu laitakin ka CTN ahi zongin, ka green card ahi zongin, tu laitakin mangbang ing. Lamet om kei, ahi zong kum cin ciang Topa lungdamna khitui hong hisak in. Daihna hong pia in, ci-in ah thungen in ki-ap nuam hi hang. A nunung pen ah den a i sak worship la ah a tang nihna i lamal tawmkhat en in, den en in ah hi leng, lunggulh ing. I lamalte a om leh a ban a banin a masa in hong suaksak masasak mai sin ua, happy takin ah. Hauhna tawh lei thei hi lo a ci pan maw? Hih pen hi maw? A sanna lam nong pi, kilawm lo zah dongin hong suaksa lai o, nong hehpihna lo a dang hi kei maw? In a den a worship la sungah i sa hi. Pasian hehpihna lo a dang om lo a, Pasian hong tonpihna bek ahih manin tua Pasian bek mah len lehang i lungkhamna panin ah Topan daihna hong pia ding a, tua daihna panin ah Topan lungdamna tawh hong laihsak ding hi. Mangngilh in, na haksatna mangngilh in, na khasiatna mangngilh in, paisan in, maisak in, nang tungah hong khialte maisak lel in. Kua met ding, nang met ding hi teh, Topa laptohna na ngah nadingin maisak in, maipha pia in. Topan Joseph a sanggamte lakah thukhen loin a om manin, aman huh denin maipha pia zo den hi. A sanggamte zong lalpa kei, ahi hang a sanggamte in ama tungah huhna ngen uh hi. Tunin nang zong huhna hong kinget nadingin mite tungah maipha a pia zo dingin ah thu ngenin ki-ap khawm nuam hi hang. Kum thak ni ahih manin kum khat sunga na lunggulhna, bang lunggulh na hiam cih ken hong thei keng. Ahi zongin tunin na haksatna, na lungkhamna panin ah lungnopna, daihna, daihna panin ah lungdamna kikhel nadingin ah tunin na ngetnop khat teitei tunin ah a mai-ah i vekpi in ah ki-ap khawm nuam hi hang. A mai-ah hong paikhia ding hi uh teh. I vekpi in ah dingto ni. Hih phatna la sa ding hi hang. Na tu in siate in ah zong khut hong nga hen. Siate in ah na lu tungah khut hong nga hen. Thu ngen ngiat ni. I ki-apna la i sak ngiat ni. Phatna la sa khawm ni. Sanna lam hong pi, kilawm lo zah dongin, nong hehpihna lo a dang hi kei. Topa hong hehpihna lo ngal a dang hi lo hi, ute naute. I Pasian hong itna lo a dang hi lo hi. Tunin ah na lungsim sungah, tunin nang na lungkhamna ken hong theihpih keng. Sum le pai lungkhamna kha thei inteh, giautakna kha thei inteh, muhdahna na kithuaksakna kha thei inteh. Tunin ah na kampau a cit zawh loh Topa, na gen theih loh Topa khat bek tunin ah, tunin ah a mai-ah Topa sungah tunin ah Topa mai ki-apna i sak ding hi hang. Green card a dingin ah lungkham na hi hiam? CDN a dingin ah lungkham na hi hiam? Company na nasepna a dingin ah lungkhamna na hi hiam? Na za khangin, Topa nong lamsatna na lungkham kha hiam? I Topa bel ding hi hang. Tunin nang bang lungkham na hiam? I Topa daihna Pasian hi, nopsakna Pasian hi, lungdamna Pasian ahi hi. Pha nong piak zahin lungdam hong ko zo kei. Ka min cin lo khitui mau bek hi. I Topa, Hezekiah khitui mu hi. Na khitui ka siamte hi. Na khituite ka mu khin hi ci hi. Tunin na khitui, na lunggulhna, na lunggulhna, Topa na itna khitui i Topa na mu nuam hi. Na deihna khitui, na tate ading na pasal piangthakna nading, na tate piansakna ding a na khitui hi Topa. Topa lungdam ko ding, nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko hi. A sanna lam hong pi, a sanna lam hong pi. Kilawm lo zah dongin, kilawm lo zah dongin, na zakhanna, hehpihna lo a dang hi kei. Nang pilna mah, nang siamna mah sa kha kei in hi Topa. Za a hoih Pasian, za a hoih Pasian, kong neih man nuam lua ing. Amen. Nang sung ka lungdamna a hatna hi, a hatna hi. Lungdam ko ding sim lo, leibat dang nei ken. Topa lungdam ko ding, nisim nong pia hi. Nong it nong hehpihna kei a ding kicing lua. Na hoihnate simsim in lungdam hong ko ko hi. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Lungdam ing Topa, nang tung lungdam ing. Lungkim ing Topa, nang sung lungdam ing ei. Lungdam ing Topa, nang sung lungdam ing. Lungkim ing, lungkim ing Topa, nang sung lungkim ing. Vei khat lai. Lungdam ing. Hey, hey, hey. Nang tung lungdam ing. Lungkim ing, lungkim ing Topa. Hey. Nang sung, vei khat lai. Lungdam ing, lungdam ing Topa. Nang tung lungdam ing. Lungkim ing, lungkim ing Topa. Nang sung lungdam ing. I lungdamna zah zah vei khat lai. Lungdam ing Topa. Kisik den, dih kik huih siangtho, tatsan loin hong pia. Aw, kote ading damna hong suaksak, kote ading thahatna hong suaksak. Aw, guahtui nitak khatangte, kote adingin thupha hong suaksak. Nangmah hangin lungdam ung ei, lungdam ung ei. Hasidia da da da. Lungdam ung ei, lungdam lua ung ei. Lungdam ko ding sim lo, leibat dang nei kei ung. Leibat dang nei kei ung. Oh, lungdam ung e, lungdam ung e. Hashana baba. La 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 la. Oh, lungdam ung e. Lungdam ko ding sin lo, leibat dang nei kei ung. Hallelujah. Asana na na na. Asana lam nong pia hi. Kilawm lo sa dongin nong tonpih hi. Nong hehpihna lo a dang hi kei. Asana na na na. Tuni-in ah Topa, nangmah Kha Siangtho lamdangin Topa, nangmah na hong semin Topa, halleluiah, halleluiah, amen. O Topa, tuni-in ah Topa, na tate, o innkuan sung Topa, lungkhamna khatpeuh tawh, mangbatna khatpeuh tawh Topa, o nangmah mai-ah kikote innkuan nuamna suahtakna hong piaksak o Topa. Halleluiah, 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 amen, amen. Halleluiah, Topa, nangmah min hong phat ung ei Topa. O tuni-in ka nuntakna uh Topa, khatvei ciangin gitlohna tawh kidim kha thei ung, kihhuaina tawh kidim kha thei ung, a siangtho lopi ngaihsutnate nei kha thei ung, a nihna kihhuai nangmah tawh kilawm lo ngaihsutnate nei kha thei ung, hazatnate nong luahin, o ka sanggam itpipi nangawn uh Topa, ka lungsim uh panin ah Topa, a that kha nangawn, o a bawlsia kha nangawn om kha mah nung Topa, hihte khempeuh nang na thei hi Topa. Tuni-in lungsim siang, lungsim thak hong guanin Topa, a hoih a man ngaihsutna hong guanin Topa. O ka tuahsetna khempeuh Topa, nangmah kha thahatna tawh sawhsawhna hong guanin Topa. Hihte khempeuh Topa, ka tuah thute uh Topa, ka kipna uh hi ngiat ta hen. O ka zungthu khakna uh hi ta hen. Ka lungdamna uh hi ngiat ta hen. Ka kipahna uh hi ngiat ta hen. O Topa, 2026 kum sung tawntungin Topa, nangmah sungah zungthu kha ngiatin, nong lahsa thute, nong sepsaksa thute, nong piaksa thuphate tungah lungdam ngiatin, nong hotkhiatnate tungah kipak ngiatin, tat loin, khawl loin Topa, mainawtin Topa, tua hamphatnate a tel ngiat dingin Kha Siangtho Topa, na hong semin, halleluiah, halleluiah, amen Topa. O nong piak thuphate Topa, nangmah na hong semin, tua hamphatnate a tel dingin pawlpi mimal kim thupha hong pia ta in. O tua hamphatnate a dongtangsak thei nate Topa, nangman hong hepkhiatsak ta in. O Topa Pasian, ka cin lohnate uh hong mangngilhsak in Topa. Nangma hatna hong muangsak in Topa. Nangma hatna sungah hong tonpih in Topa. Nangma vangliatna sungah hong tonpih ta in Topa. Ka maisak zawh loh, ka it zawh loh, ka sep zawh lohte khempeuh zong Topa, nangmah in hong puahpha inla, lungsim thak, tua zetna khempeuh panin gualzawhna thak mimal kim tungah hong guan ngiat ta in. Topa, lungdam ung. Tuni-in ah Topa, ka pulak kammal uh om mah bangin, ka nuntakna sung uah ka haksatna, ka ginat lohnate uh, ka cin lohnate uh mangngilhin, Topa Pasian, ko tungah hong mawhte maisakin, o kote tungah hong bawlsiate tungah Topa, maipha mah a pia kik zo ngiat dingin pawlpi mimal kim, hong kikhawm mimal kim le online panin kikhawmte nangman thupha hong pia ta in. Na hoihna tawh hong tuam inla, ka sung uah lungsim siang, lungsim man hong guan inla, Topa Pasian, kote na hoih hong semsak zo lo, kote hong mainawtsak zo lo, kote hong galkahsak zo lo ngaihsutna hoih lote khempeuh Topa, hong hepkhiatin hong nilkhiatsak ta in. Mimal kim tungah lawpna hong guan inla, hong kipia tavuante Topa, la zo ngiat dingin nangma kha vangliatna tawh hong kalsuanpih ta in. Lungdam ung ei Topa, tuni-in biakpiakna nuamtakpi in nong zawhpih ka lung uh dam hi. Tuni-in ka kahna uh khituite, ka pulak uh kammalte in Topa, nangma mai-ah zungthu khakna le kipna le nangma sungah lungnop suahtakna hi ngiat ta hen. Topa, tu-in nong piaksa pawlpi vaihawm nek le dawnte maingat hi ung. Hihte ka nek uh ciangin pumpi taksa cidamna hi henla, suahtakna hi henla, nangma kiang pana hong pai, nangma ompihna, nangma tonpihna, nangma lamlahna ka ngahna uh ankuang umkhopna nekkhopnate ngiat ta hen. Damna in piang henla, thahatna in piang henla, lungnop suahtakna in piang ta hen. Jesu min tawh thupha pia-in lungdamtakin nong piaksa thuphate ka zangkhawm ding uh hi, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topa in mimal kim a thakin a thupha hong pia hen aw. An nekna lamah kuamah ciah suak lo-in ah paisuak ni.